Мыс и унэр дэндем. Мыр Пасангесра? Хьэуэ, мыстра. Дэнэ? Мис зэмэ дгъэхым ди ӏэшиауэ къэбгъэна. Мы Атажукинра. Мыс цӏэу, ешахы цӏэу. Мыс хуэдэ улицэм зэреджэр. Уэлэхьи, сэ тӏэкӏу шэф улицэхэм жезмыӏэфын. Этот Я си къуажэ сэ тӏэкӏу сеӏув. Хьэуэ, уи хьэлэлщ. Мы фи къуажэм мыс Аджарэ Гуджу дэс. Сыт жыпӏа? Аджарэ Гуджу дэс. Кӏуа, жыпӏам тӏэкӏу егупсыс. Сыт щхьэ? Аджарэ Гуджу жыпӏэр? Аджаров Гуджу, Гуджури Аджаров, цӏыхуа. Аджаров. Аджаров къуажэм дэс сщӏэкъым сэ. Пэжыр жыпӏэу. Мыбыкӏэ мыр мыстра Катанчиевэ улицэраӏэ мыр. Аракъым. Абы тесу жаӏащ второй дом Аджаров Гуджу. Къыдэтӏысхьауэ Къыдэтӏысхьауэ квартиранту. Уэлэхьи, уэлэхьи сымыщӏэ, уэлэхьи сымыщӏэ си къуажэ сэ ущызгъэуэну. Цӏыхуа Гуджу, Гуджу. Цӏыхуу сам жесӏэнта. Уэ уи цӏэ хэтыт жыпӏа? Сэ Артур. Уи унэцӏэр? Я къуэм ухуейт уэлэхьи сымыщӏэ си къуажэжь Аджаров Гуджу. Къыдэтӏысхьауэ мыбы вообще квартирэ зытым дей дэсу сщӏэкъым сэ. Уэ ипщэкӏэ ар. Ипщэкӏэ пӏэ, ипщэкӏэ. Ипщэкӏи дэсу сщӏэкъым сэ ауэдэм улицэм. Вообще дэсхым. Тэмэмыжь-тӏэ. Уэлэхьи мыбы квартирэ зыт ауэдэ унэ Къэдгъуэтмэ тӏэу пхужетӏыжыну Аджаров. Гуджу дыхуэзэмэ. И анэ кӏэ упӏысыж жеӏэ.